Сөп аны туран оҕо саас маллара киһиэхэ саамай күндүлэр. Манна миигин кытары эһиги сөбүлэһэр буолуохтааххыт. Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгин олохтооҕо Галина Егоровна Арылахова оҕо сааһын, төрөппүттэрин кытта ситимнээх күндү малы-салы бырахпакка харыстаан илдьэ сылдьар эбит. Хас биирдии мал кэпсээнин оҕолоругар, сиэннэригэр тиэрдэр. Кыһыл оҕо сылдьан кэппит аан бастакы ырбаахыларын Галина Егоровна сыа-сым курдук тутан уура сылдьар. Алтыонча сыллааҕыта тигиллибит таҥас дьүһүнэ кубарыйбакка, хата кимнээҕэр тэтэркэй өҥүн ыһыктыбатах. Бу маҥнайгы мааны былааччыйатын ийэтэ биир саастаах кыыһыгар анаан-минээн тикпит. Оҕо Галя саҥа сиидэс халадаай ырбаахылаах бастакы ыһыаҕар тоотоҥнуу хаампыт. Бу биир саастаах киһи былаачыйата. Манан үрүүсэ бөҕөтө байбаралаах Бу үөһэни сиигэ ууһа эмиэ наһаа үчүгэй. Сиэптээх, уһун сиэхтээх, кэннэ бэнник. Онтон ити бу маны ким оҕобор Маайаҕа хиэнигэр хиэннэнэн наһаа да баҕараахтыыр этэ. Просто тигиэн баҕарар этэ. Онотон баҕа санаата туолбута. Хин кэргэннэни хойуппаа кэргэн таххыбытым. Мин успейдаан үс оҕону төрөтөммүн хиэн диэни көрдөҕө дии. Наһаа маанылыыр этэ. Аны аата Маайа. Бу ыһыахха кэппитэ маны. Онно итиннэ өһөп бу хаһыаччык тикпитэ. Итиэн былаачыйаҕа кэппитэ диэн. Мин былаачыйабын кэппитэ Маайа. Онно бу хаһыаччыгы кэппитэ. Төрөппүттэрэ Мария Поликарповна уонна Егор Иванович кыыстаммыт күннэриттэн киниэхэ анаан оонньуур хомуйан, мунньан барбыттар. Бу көстөр, кырдьык-хордьук сиик түһэрэр, дьиҥнээхтик тигэр оонньуур массыынаны аҕата куорат баһаарыттан атыылаһан таһаарбыт. Киниэхэ ханыылыы лис курдук ыйааһыннаах оонньуур өтүүгүнэн куукула таҥаһын, хаалтыһы өтүүктүүр эбиттэр. Бу өтүүгү буллаана улаатан бараммын хата туһанар этим. Пионерскай хаалтыспын өтүүктүүр этим. Билим школьный формабыт маҕан хаҕалаах воротниктаах буолар этэ дисиэҕэр. Олору гиннэр өтүүктүүгүн сылыйар. Үлэлиир. Үлэлиир. Туохха оһоххо уураҥын сылытаҕын. Онон чэ бу оҕо сааһым сэдэх оонньуурдарыттан ордон хаалбыттар бу. Оннуттан дьиҥинэн мин оонньуурдарым барыта бааллар. Кэнники таас иһиттэр баар буолбуттара наһаа үчүгэй миискэлээх, тэриэкэлээх, отука оттон биирдии иккилии штука ордо сылдьаллар, сервистэр. Отукаларбын наһаа үчүгэй уурабын. Кэнники хакабайаас кэлбитэ, ол хакабайааска барыта хаалана сылдьаллар. Үөһэттэн алларааҥҥа диэри ыгыта симиллибит кинигэлэрдээх эркини тилэри ыскаап күлүүһүн аспыт күннэрин Галина Егоровна бу баар курдук өйдүүр. Кинигэ элбэҕиттэн оҕо киһи мах бэрдэрэн сөхпүтүн умнубат. Бу киниэхэ аҕата хаалларбыт баайа-дуола кэриэһэ этэ. Ол элбэхтэн бу кинигэни сөбүлээн ойуутун көрөрүн таһынан араастаан бачаачайдаан мөҕүллүбүт түгэннээх. Улахан үөрэҕи кинигэни тыыппат, алдьаппат, марайдаабат тугу бу кинигэттэ. Бу кинигэни туох да таптаабыппын өйдөөбөппүн ол гынан баран хаамай бастакы дьэ бас билээри ыбылы билбит кинигэ. Ол курдук марайдаах. Аны ити Баркаас барыта бар. Баркаас барыта бар. Аны кырыйбыккын. Кырыйбыппын. Кырааскалаан көрдүм. Көрбүппүн. От күөх кыраасканан куопта да кырааскалаабыппын, баттахтарын да кырааскалаабыппын. Быһан ылбыппын. Тоҕо быспытын буолуо? Билбэтим мен туоххам сыырбыппын. Манна кинигэ туппут оҕо баар этэ. Ээ, ону ылбыккын. Аха. Ону тоҕо быспыппын биллээхтээбэт буоллаҕым. Чурапчыга спорт школаҕа оскуолаҕа киирбитим. Иван Васильевы Коркин кэлэн олох тустуук этэ, Дальний Востокка оҕолорго чемпион этэ. Инньэнэн өйдүүбүн ээ, ийэбин просто тылыгар киллэрэн, Баанньаны көҥүллэтэн, убайбын көҥүллэтэн Чурапчыга баран хаалбыппыт. Ийэбэр эмиэ үлэ булуом диэн. Инньэнэн онно бу ол иһин илдьириэр, олох бу наар илдьэ сылдьыбыт кинигэ. Оннуттан бу соҕотох хааларым элбэх быһыылаах. Песня Дворового диэҥэ дьэ дорун хордообуппун. Манна мөҕүллэн. Ону өйдөөх оҕоттон ылыннаҕым дии. Наа көрүдүөс кинигэ бу. Наа үчүгэй. Бу курдук хас биирдии мал бэйэтэ сэргэх сэһэннээх, сэгэтэр кэпсээннээх. Галина Егоровна оҕо саас ахтылҕаннаах, төрөппүттэрин кытта ситимнээҕи харах харатын курдук харыстаан, маанылаан уура сылдьар. Кинилэр ийэ-аҕа алгыһын, тапталын илдьэ сылдьар курдуктар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн Таатта. Сарда дьити курдук оҕо саас малларын биһиги көрдүбүт, иһиттибит, ата хас биирди дьиэ кэргэҥҥэ биир эмит мал ордон хаалбыт буолуохтаах. Ол бэйэтэ эмиэ туспа кыра история, оҕо саас ахтылҕана буолар.